turunannya boy, mantap boy. Pasir masuk ke sepatu sakit, boy.
Mantap ah. Mau kemana guys? Lihat kabutnya guys, gak kelihatan. Aduh. Gak kelihatan pohon atau apa. Kabutnya tebal banget. Jalurnya mantap. Untuk kalian para off-roaders, kalian harus nyobain kesini. Mantap. Turunan. Ini turunan. Curam gak nih? Wih, curam boy. Wih, ini curam sangat boy. Curam. Aduh, mati. Jadi treknya ini hampir keseluruhan emang bukan tanah sih. Ini pasir. Teksturnya itu pasir kasar.